Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, aguli, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti tuwato, kan kulibangbang. Idion una na apanawon obing, at dain tuyang timay sa Diyos sa alugar. Apag naudan, dagiti kulibangbang. Pinili na ti kapintasan a lugar, gapo ta nagpipintas met ngamin, dagiti kulibangbang, ana duma-duma ti marisda. Naragsakda ditoy, kat awan ti makasinga kadakwada. Ngam naklaat da, ta iti maysa nga aldaw, kat. Jenny, kulibangbang, sigurado saan ka maragsakan iti daytoy nga ibagakon ka? Anya dayta? At sa nga ili. Sa nga ili? Awan matinam na maak asa nga ili ita nga aldaw. Ay dumduma tilangada. Nagtadakkel dagiti matada. Nagatindog tipos na. Anya klase a parso dagita? Saan da kulibangbang? Akas kada tayo? Saan? Ingga kita nida. Kaya't nakakanang ang makasarita. Naibangal daw yo. Asino kayo? Ita kayo laang amakita ditoy. Tuwato ti awag da kada kami. Apay ngagta kayo ditoy? Diyo kadya mo, para lang kada kami dayto a lugar. Saan amabanin? Ngada sa bali apuli ang mailaw ditoy. Ngam dito yung ngaminti ng ibaunan kada kami ti Diyosa. Anya? Apay nga imbaon na kayo ditoy? Umay kami makipagnaad dito'y lugar. Saan amabanin? Diyak kayat? Sa bali ti langayo? Nagdadakkel dagiti matayo? Kan nagaatidog ti ipusyo? Saan mi akayat? Ngam isuti ko na ti Diyosa. Julie, kulibangbang, denggan na kuma. Yusa? Saan mi akayat? Ngada sa bali ngagnaad dito'y lugar mi? Amok asaan nyo akayat. Ngam parswamot laang ida ti Diyos. Kat sa di man a lugar, mabalinda a pagyanan. Kan maysa, agpapada kayo ababasit at tumatayab. Iso a napanunot ko nga ilaok ida kada kayo. Saan kami kadi amabalin ang makapagkadkad, Diyosa? Ladingita, kulibangbang. Ngam nalpasan ti desisyon ko. Sursuruan nyo ida nga aklunan kas kakadwa kan gayem nyo. Anya? Diyos! Ha? Napanan ni Diyosa? Uray dito'y kami lang igid ngagyan. Saan ka matanagan, Julie? Man nakigayim kami. Saan kami ngagkagat? Anya matan? Sapay nagalas tilangada. Talagan sa asaan ta welcome makipagnaad dito'y ayanda kulibangbang manong wato. Bay amlat ta ida. Basta surutan ta tibilin ti Diyosa kadata. Ngagnaid ta dito'y aginggat kayat ta. Kita among agraragsak na ngagkakadwa. Saan datang ay ayaban? Aramidan takit diti imbaga ti Diyosa nga aramidan ta dito'y. Agbantay ta. Tapno awan kalaban ang makastrak dito'y lugar. Dagiti agkakapintas ako libangbang. Sa bagay matkit di, ha? Usarin ta dagiti dadakkel a matata. Tapno makita ta ti amin asuli dito'y lugar. Sige, manong wato. Dito yak abagatan. Si kamat di talaon. Kokak. Apay aya si katuka. Tasaan ka manan asumardeng akukak dita. Kokak.
sakanak lang. Tada sang Elio, kokak, kokak. Dagita ka di? Asino da, kokak, kokak. Mataan sa tinagan na dagita? Jakman mo? Kasla mariknak, tibisin ko kokak, kokak. Ay, di nakitaan iti kasta. Tukak, saan nakamabalin na kanan? Nalipatam ka din niya nagpipinirmaan tayo? Apa nagkikinnaawatan? At daya, kokak, kokak, kokak. Nailanat ti Jay. Asaan na kami amabalin akanan? No aldaw ti Lunes, aginggat Sabado. Anya, kokak. Nakasurat ayaday ta ijay, kokak, kokak. Di mon tumat ngamin baspasaan dagiti pirpirmaam. Day tatirigat na, no pirma ka pirma. Kokak. Mabisinan kami no kasta. Tagiti sang Elio, kokak, kokak. Mabalin mi ida akanan. Ay, wana. Oray anyang aldaw amatiliw yoy da. Kanan nyo latay da. Adda kalaban. Asino day ta kalaban ngay bagbagam? Kita mo. Ha? Nakaruwar ti dila na at idugpay. Kanan natan nga agpaiso, manong. Kokak, kanan kayo talaga. Kokak. Ang nagat mabisinak unayan. Umaya kon, kokak, kokak. Anya tarami dun tamanong wato. Tumayabtan! Tumayabtay tinakangat nga to! Kokak, kokak, kokak. Oh, timayabdan, kokak, kokak. Agasam, tanagsirko na pa yatin mayab. Di akong ida nagawat. Naglayang dato mayab, kokak, kokak. Nakadayudan. Nakitam ka dito nakita. Juliet Kulibangbang. Naglayang at tumayab na tuwato Nagpartak na pa ya tumayab. Kabaalan na pa itag tambli-tambling ijay tangatang. Bilibak ka na giti sa ngayon tayo tuwato. Anya? Day tala nakita? Bilibkan? Ita lang amin na nakakita. Iti kasday kalaing nagtayap. Awan ka na tayo. Ako libangbang. Di makabail iti kasday. Kita di pa nagtayap. Saan ka di? Saan mo ngay bilang? Abisita dagiti duwato-wato. Ta iti oray ka man. Saan da welcome ditoy? Isang kamanggagot ninasambit nga isip. Naimbag abigat. Kadagiti makangag iti daytoy akablaaw ko. Nagbanglumanin kaglawlaw gapo kanya. Una yan anag mayat tibigat. No kastoy dagiti agkakalapsat asabong ko. Di makita. Good morning, matkan ka, Rosas. Sino ka? May saak ato-wato. Siyak ni Karen. Excuse me. Di mo iyawat dayta imam. Tadyak kayat di makiam-am mo kan ka. Anya matun dayta langam. Nagalas. Nagdadakkel dagiti matam. Saan ka mat ako libangbang? Aping adda ka dito'y lugar dagiti napipintas. Ako libangbang. Imbaon na kami ni Diyosa nga umay makipagnaad ditoy. Pepe? Saan amabalin nga agdiso ka kadagiti sabong ko? Pangaasim. Mabalin mat siguro. Nga iti bulong mo, ti pagbadakak. Saan? Di kan sapay nagbugo. Kaya't milaang mat ti makigayam kada kayo. Dagiti lang napipintas apadak ti pakigayamak. Dagiti kulibangbang laeng ti mabalin nga agdiso kadagiti sabong kan bulong ko. Awanan sa bali. No kasta, tumayabak nga rudan.
Inak mangkita iti mabalin apag diswak. Ingkan, kat saan kan nagsubsubli? Nagsangit, dagiti tiro ti sabong mo, Rosas. Para ka na kayo dagita adiro. Julie Kulibangbang, addaman damagakan ka. Anya dayta, Rosas? Apay nalubusan nyo nga umay agyan dito'y jay nagalas at wato. Saan mi pinalubusan ida? Ni Diyos at tinang ibagang agyan da dito'y. Saan da ang maikari dito'y? Kinunampay. Anya nga'y ti serbi nga umay da dito'y. No awan mat apulos, ti pipintasan da. Bayam, pumanaw dan tumat lang dagita dito'y, Rosas. Manong wato. Oh, apay nagsangsangit ka, ading ko ato-wato. Kaya't ko ang mat. Di makigayap ka ni Rosas. Ngap di na kaya't. Bay amlaeng. Saan ko maasakit ang tiriknam? No saan da ka akayat apakigayaman? Apay mat ngamin akas to'y tinakaparaswaan ta. Apay ada kulibangbang ka na Rosas. Nagpipintas na. Apay ada takat kastoy mat. Ay, tandaan am daytoy. Ading ko ato-wato. Anda rason no apay pinaraswada tayo akastoy. Saan mo't amabalin ngagpapada tayo iti langa? Saan ka man napintas akitaan? Ngam addaan ka mo't iti kabalan. Ngawan iti sabali at tao. Agbalin ka, anay sangsangayan. Anya kumaday ta kabailan manong wato. Yak amo. Nanya ti kabailak nga awan iti sabali. Apay dayta silaw. Pangipanam iti dayta. Nakarayin ka pa'y gayam. Julie Kulibangbang. Apay dayta silaw, kunak. Inak kumaitad ka na wato. Takasidamat. Nasikngat ka na lamis. Iti pagturturukan da. Awan bibiyang ko kadakwada. Makaamuday ti biyagda. Apay atulong-tulong ang paylay da. Kasidamat ngamin. Isunauran niya pa'y tibagam kanyak. Inaklat daytad dayti asilaw kadakwada. Anya? Naklamis magkayam di terwar. Naskan ngay tayab. Kanidanan ko dayti silaw datuwato. Kasidamat. Kokak, Ha? Dito kak dayti ah. kokak, Mangbutbutang manan. Talaga mang surdo manan dito kak. kokak, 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 kokak. Ha? Kaslay maduda. At lambang kayo. Na kayo, kulibangbang. Kokak, kokak. Ibusunda kayo. Kokak, kokak. Sige, kakadwa. Sumugot tayo. Sige, darot. Daropan tayo na ganyan kakapintas sa kulibangbang. Kokak, kokak, kokak. Nas ka na partakak tatayab. Partakak pay. Tawato. Lukatan niyo daytoy. Siyak daytoy. Tigayim niya kulibangbang. Oh, Rabina, anya tiar aramidam ditoy. Oh my God, daytoy silaw ka na kayo. Nagadato kak di tarwar. Umay na tayo kanan. Manong wato. Manong. Kokak, Anya taramidan tayo. At dadagiti kalaban. kokak. Kokak, Umunag ka ditoy. Gayem ko ako libangbang. Da kami kiniading ko atuwato ti makamo kadagita kalaban. Darop kakadwa. Kokak, kokak. Saan pa yan aladaw ti amin? Tapno agatras kayo, tukak. Saan kami ngagatras? Kokak, kokak. Asino kayo kuma? Apagbot ngan mi. Kakadwa. Darop. Kokak, kokak. Kokak, Nukas tangaron. kokak. Lumaban tamagtan. Ading ko atuwato. Kokak. Kinitan ta amin ida. Oh. Manong wato. Amok taramidak. Kokak. Ada nang kagat kanyak. Nagsakit. Kokak, kokak. Iyak madiliw. Kanagpartak ng tayab. Kokak, kokak. Ya. Kokak. Ano? Kunagtuwat kan ka, tukak.
Saan da kami amaawak? Naimatangak kakasla pelikula tinapasamak itirabi ikulibang-bang. Nakita no kasano atim mayab datuwato. Kan kininikinit dadagiti nagadu ato ka. Gapo kadakwada. Naisalakan tayo iti pagkad. Nabayag kayam aplinano datukak ti dumarup dito'y lugar tayo. Angam saan da nagbaligi. Tada datuwato anang salakmib kada tayo. Rosas, kulibangbang, agpakada kami. Anya. Amo mi, at talaga nga uray iti kaano man, saan da kami amaklon agayam, gapo iti lang ami. Iso, anasay-saya at laangan, no pumanaw kami. Saan? Saan kayo pumanaw? Tuwato. Amumitan. No apay apinaumay na kayo ni Diyos sa dito lugar mi. Tapno protektaran da kami kadagiti kalaban. Iso adito'y kayo laangan. Kat ibilang da kayon. Kas kagayam mi. Nagkakadwa dagiti kulibangbang kentuwato iti lugar nga inted ti Diyosa kadakwada. Taamudan ti pateg ti tunggal maysa kadakwada a pinarswa. Bueno bing, ditan ti naggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.